Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntra, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah ataupun nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Rasulullah cukup meujasa nyak keu nanggroe Aceh nyoe, meujasa that-that. Geukirém Islam keunoe u Aceh mi. Keuluwarga Nabi geukirém 100 droe, pat geuduek Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe u Aceh, na geumé aneuëk satu. Punya anak satu, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah keluarga Rasulullah lahé ateueh bumoe Aceh nyoe, hana lahé bak propinsi laén keucuali u Aceh, Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam pertama di Aceh abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Siapa mendirikan Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuëk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar aneuëk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai aneuëk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq aneuëk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir aneuëk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin aneuëk Saidina Husain. Saidina Husain aneuëk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe hanya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keupada bansa Aceh nyoe, teudong Islam bak bumoe Aceh nyoe. Ék wajar tapiléh gubunur Aceh peungkhianat keupada agama Islam nyang na di Aceh. Ék wajar tapiléh bupati di Aceh hantom peunah diseumbahyang. Ék wajar tapiléh geuchik mabök sabu-sabu. Ék wajar tapiléh aneuëk muda mak tukang meuzina. Sangat tidak wajar. Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Aceh Timu Peureulak, diberi nama Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kalabayeuen, geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan, Raja Banten Malem dibeuet. Dalam dayah nyan, Raja Afrika Selatan disinan dibeuet. Dalam dayah nyan, Raja Turki disinan dibeuet. Maka dalam dayah nyan keuh teudong Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat di Aceh, mi dan ayah, wajéb taakui Aceh. Éh na beda Aceh jameun, éh na beda Aceh jinoe, jiôh that-that mak eu. Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman Putra Pidie asli, geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan geutanyoe tacang kafé maté bak leubue. Geutanyoe inoe. Teungku Chik di Tiro hanya Putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Makkah geumeukawen ngon aneuëk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuëk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuëk agam. Aneuëk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuëk Cut Nyak Dhien. Lheueh meukawen aneuëk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhée lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Wali hai nyak kon apa kaplôk. Lôn ulang treuk-treuk, nyak wali kon apa kaplôk beuh. Wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden seumpat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan nyak. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubue maté kafé. Dipike lé Beulanda, meunyoe lagée nyoe ulama Aceh han keumah tadong lé Beulanda. Ureuëng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda ijak meurakan ulée balang ibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeublok Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang, nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang bukan milik siapa-siapa. Bukan milik siapa-siapa, bukan milik TNI, bukan milik polisi, bukan milik ureuëng GAM, milik bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, dan bersama bansa Aceh. Geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watée habéh umu Habib Muhammad Jamalul, geutanom dalam kebun droe, nyan kebun tubée jameun. Pat kuburan beliau? Di likot Hendra Hendri Bakso, Jalan Muhammad Jam. Di situlah kuburan Habib Muhammad Jamalul. Geupike lé ulama Aceh, peue taboh nan jalan saboh di Banda Aceh, bék gadôh seujarah, ia mewakafkan tanah ni, geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Keupanjangan daripada Muhammad Jam, Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada, hebat that Aceh nyoe meutuah, hebat that. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang ditôb-tôb sirah nanggroe droe. Tu nan hebat Aceh nyoe. Teudong Islam di Aceh, teudong Ahlussunnah wal Jamaah. Peureulée katuri nyak keukuatan ulama Pidie. Nyang blah deh Kruté nama nyang Indra mandum Hindu. Nyang Indra, Indra mandum Hindu. Indrapuri Hindu. Indrapatra Krueng Raya Hindu. Indrapuri kana jih inong Hindu. Indrapatra kana agam jih Hindu. Indra Purwa Hindu. Indra Jaya Lamno Hindu, Indra Budiman Hindu. Ubena indra-indra nyang na di Aceh Rayeuk nyan mandum Hindu. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang lé ureuëng Pidie ata lôn. Geupeuislam Indrapuri. Meuseujid Indrapuri nyan, nyan meuseujid nyang, kon meuseujid nyang keuramat, candi teumpat ibadat awak Hindu, geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman nyang cukôp keuramat nyan. Meuseujid Indrapuri kan, nyan kan bukan meuseujid, candi teumpat ibadat awak Hindu. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang lé ureuëng Pidie ata lôn, teudong Islam Indrapuri. Tinggai indra dua boh. Indra Purwa ngon Indra Jaya Lamno, dimuprang hana talô saho. Indra Jaya lakée bantu bak Meurah Peureulak, geukirém teuntra lé Meurah Peureulak 300 droe. Pimpinan prang Abu Lam Peuneuen lam buku Aceh. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Óh trok di pucak Gunong Seulawah geukheun lé Abu Lam Peuneuen, "Wahai bansa Aceh, nanggroe nyoe geupeuboh nan lé Rasulullah. Nanggroe nyoe geukirém Quran Rasulullah. Nanggroe nyoe nyang geukirém agama Rasulullah. Beudôh tameuseulaweuet keu Nabi ateueh pucak Gunong Seulawah deungon beureukat seulaweuet. Bék taprang Indra Jaya ateueh Islam Portugis Lamno." Geumeuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim." 300 droe mak ureuëng meuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah. Geubeudôh Abu Lam Peuneuen geukheun, "Wahai bansa Aceh, dengarkanlah. Pada ini hari saya nyatakan, gunung ini saya beri nama Gunung Salawah." Kon Seulawah mak, salawah, seulaweuet keu Nabi. Maka meunyoe na ureuëng peuhareuem seulaweuet di Aceh, nyan kon bijéh Aceh. Baroesa trok. Geuboh nan Gunong Salawah. Nyang Geurutée kon Geurutée, hanya gurée geuthée. Geuboh nan Geurutée, gurée geuthée dua boh kubu di ateueh Seulawah. Nyang cukôp keuramat ié hana tho-tho. Geuboh nan memang gurée geuthée, takheun nyoe Geurutée. Maka Islamlah Indra Jaya Lamno, tinggallah suku Portugis. Nyan Lamno Jaya. Timoh kata-kata dua boh sumpah. Sumpah antara pihak Portugis ngon ulama Aceh. Ulama Aceh kata-kata dalam bahasa Arab, ulama awak Portugis kata-kata dalam bahasa Inggris, teudonglah Lamno. Ulama Aceh beukheun, "La, tidak." Awak Portugis, "No, tidak." Maka Lamno tidak, tidak hanya. Nyan dub hebat ulama. Jinoe trok keunoe mak dijak peukabéh ulama Aceh. Maka Rasulullah na amanah, "Wahai ulama Aceh, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn beuh. Tapakèk jubah lagèe jubah lôn. Tapakèk janggot lagèe janggot lôn. Tapakèk tungkat lagèe tungkat lôn." Janggot ulama Aceh bèk kasaban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe ureueng Islami hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk kasaban lagèe tungkat Abu Waido lam pusaka. Syeuruban ulama Aceh bèk kasaban lagèe syeuruban-syeuruban trok keunoe ureueng Islami. Bajèe jubah ulama Aceh bèk kasaban lagèe jubah-jubah trok keunoe ureueng Hidayah. Jiôh that-that. Janggot nyang trok keunoe lé Islami bak iduek gutèe, tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon pot abèe, hadih ngon teupèe, rusak aneuk muda Aceh, rupanya janggot Millata Abraham, hanjeuet nyoe hanjeuet jih, bèk kasaban lagèe janggot ulama Aceh, dunan mi dalam, maka berkata. Jinoe mak cukôp taseusalkan, naudzubillah min dzalik. Andai kata tapeusapat ureueng inong Aceh, mak aneuk muda Aceh, tapeupah doa seumayang keumbali, jiôh that-that, jiôh that-that. Ilôn ka lôn peusapat mak ureueng tuha-tuha meulasah alat di Gampông Barô. Lôn peupah doa seumayang, neuci kheun mak doa seumayang peupah. Nyang peunteng that-that nyan awaluddin itu marifatullah. Asa-asa keu maturi Tuhan. Seumayang gohlom paih kiban taturi Tuhan mak eu. Kiban taseumanoe manyét gob nyan gohlom jeuet teumanoe droe. Kiban cara mak, peukheun, tabi naseuhat gob tanyoe hana sép naseuhat lom. Kiban cara taseumayang manyét gob tanyoe gohlom jeuet taseumayang. Kiban cara taseumanoe manyét gob tanyoe gohlom jeuet tamanoe. Maka tajak buet peunteng that-that mak. Nyang keujeuet watèe lôn peusapat ureueng mi neuci kheun sigoe Fatihah nyang peunteng that ghairil maghdu, ci kheun mawa ré-ré neumeureudu teungku ka paleng roh. Nyang leupah le ureueng galak teurimong seumayang mak ureueng inong ureueng agam teumasok aneuk muda bak sami Allah. Sami Allah. Aneuk meudoa bak ureueng maté, walaupun meusapai mak meulhèe reutôh rumoh gohlom teuntèe beutôi. Bak astagfirullah lana. Kadang-kadang meutuka. Irama Banda Aceh lôn tuan mè, doa ureueng maté. Nastaghfirullah lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimin. Allah wa lijami'il auliya wa syuhada wa shalihin. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak. Bak wali masya lupa lôn kheun ikhina. Wali masyaikh kon i, wali masyayikhina. Meuli teungoh beungoh bak meudoa ureueng maté, payah meurunoe keulai. Abéh bu gob bena doa hana geuteurimong. Wali masyayikhina kon i, yikhina. Ina mat. Seumayang meunan cit, bak sami Allah lupa lôn gohlom teurimong lé Allah. Nyang lôn kheun sami Allah meunoe mak. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu neuh 70 thon. Nyan neukalon mak. Min. Oh, man teungku nyang beutôi kiban, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Oh, man teungku pakri teungku. Mandum kupeumaté min beureukat hana peue-peue mak, Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Singoh watée seumayang suboh meulayu ubah laju mak beuh. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watée seumayang suboh neuubah laju, beurati lheueh seumayang suboh singoh barô geukira tamong droeneuh. Peue tamong? Tamong Islam mak teungoh beungoh. Nyang keuduek mak. Nyang keu jeuet lôn amanah bak droeneuh mak peugét peungajian-peungajian lam meuseujid 3 minggu sigoe. Aneuk muda-muda bék gadôh upa ulée teuôt peugét peungajian-peungajian. Di dalam hadis Nabi peusan, peucayalah, didik anak pada jalan berfaedah, pigilah pigi pada ngaji dan sekolah. Janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet, keudua sikula mak peugét peungajian-peungajian. Aneuk-aneuk gadih kon nyan mantong peunteng, kon prestasi bak rumoh sikula peunteng, meupat ranking 1, ranking 2, ranking 3 kon nyan mak. Beujeuet bubuet gampông, beujeuet waréh ié bu. Watée meu-ueh blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun bolu, ngon kueh bengkang, beu-ék peusaban, ngon kueh luwa, beujeuet teuh lontong, ngon sate matang, beujeuet teuh reunang, ngon kuah daleuca, beujeuet seumula, watée meu-ueh blang, beujeuet teuh empang, ngon manyum tika, beucarông magun, peugét hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet ceumeucop, deungon wengkilang, óh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, óh lakée bantuan, peugét kumpulan, ibu PKK, kon bak sikula mantong nyak carông, magun beucarông cit. Até na lakoe, teungoh ai tapeutheun lakoe mah carông magun. Óh tiep tagong kuah reunang, reuneng daripada pajoh. Itinoe kadang meuapam hana muphom lé mak. Inoe muphom mantong mak apam? Phom, apam mak basa Aceh. Meunyoe bahasa Arab, afwan, dari Arab geumé keunoe. Boh nan afwan. Untuk Aceh ka geuboh nan apam. Ha, di buleuen Isra geuteuk. Lôn tuan di kota Makkah dua uroe lhée malam, tuan kalon mak di apam ureuëng Arab hana saba lagée apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab meulheueh rayeuk tubai ju. Nyan peuneuhing nyang keu peugah nyan. Ikan neuhing ho laén ni droeneuh nyan, peugah that beu-o dan peugah beupaih dah nyang carông ureuëng hai. Hana kupeugah lé nyan. Beu-o kupeugah. Trok Aceh ka geuboh nan apam. Ureuëng jak bak kubu mé apam. Hana carông lé mak inoe dum. Hana sapeue lé jeuet, kadang-kadang sikula meululu jak ikot, woe jak sikula SMA ka ikot peunataran bahasa Inggris, peunataran main silek, peunataran nyoe, sapeue han jeuet lé. Ka gadôh adat istiadat minah. Leubeh belom sejarah-sejarah di Aceh hana muphom lé. Keuneulheueh mak biôh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim di Meulatang saya. Maka mak diteuôt sidroe bansa Aceh, "Saya mampu saya bunuh Teungku Chik di Tiro, asalkan boh berikan jabatan saya." Maka ulée balang di Aceh dua macam. Saboh macam geulantik ulama, saboh macam Belanda. Kemudian perang Cumuk. Jak bak Teungku Chik di Tiro, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue neupajoh, Abu?" "Hai lôn pajoh sapeue, ya. Lôn hék that-that. Lôn kureueng sehat." "Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman?" "Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh." Watée nyan na nyak Aceh ngon Jakarta hana teupèh mubé beudeueng po. Mubé beudeueng po tan teupèh. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Hana hubungan. Watée nyan. Itanyong lom bak Abu, "Peue na meuheuet, Abu?" "Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureuki." "Alhamdulillah, sakét, até kupoh Teungku Chik di Tiro." Maka nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Bansa Aceh. Imitalah beureuki. Nyang boh tuba lam sie beureuki mak ureueng inong Aceh peurumoh La Huda. Inong Aceh peurumoh La Huda. Maka 'oh tapike mak nyang reuloh Aceh, Aceh. 'Oh masak sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukup jiôh kota Banda Aceh. Gampông nyan sering geukunjung aulia. Dalam gampông nyan mak hantom pernah ditupat lé Belanda. Dalam gampông nyan geuduek rapat teuntang Aceh hana ditupat lé Belanda. Keunan diundang Teungku Chik di Tiro. Pajoh khanuri Teungku Chik di Tiro sie beureuki, meubalek neumata, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah takalon wajah lôn sigoe sam teuk lôn keuneuk jak ubak Allah. Makanan mangat ka lam tuboh lôn. Nanggroe nyoe aneuk nanggroe cukup mulia geupeudong Islam Rasulullah. Nanggroe nyoe geuboh nan Rasulullah. Saboh nafah teuk neuk keuneuk maté bèk saka-saka ka dudoe kafé neuk, nanggroe nyoe nanggroe Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn keuneuk jak ubak Allah. Ka na tuba ka lam tuboh lôn." Meubalek mata Teungku Chik di Tiro. Seumanoe peukafan keu seumbahyang, mé jeunadah u Meureu i Alang Indrapuri, lôn tuan dua goe tuan dakwah bak kuburan beliau. Nyang lôn keuneuk peugah biôh treuk bak ujong nyoe, ya. Lheueh geuteuleukin geuklik ulama Aceh. Kata-kata ulama Aceh bak geuklik nyan meuhai that-that. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda ditempoh ulama nyang cukup meuhai. Hana rayeuk mak jabatan mukim tujoh boh keuchik sagai. Paleng ubit limong boh keuchik. Hana rayeuk ditempoh ulama nyang cukup meuhai. Ban seuluruh donya nyoe dithèe Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Tapi tujoh boh keuchik sabai yum Teungku Chik di Tiro. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda ditempoh ulama nyang cukup meuhai. Peulom jabatan gubernur, peulom jabatan menteri, peulom jabatan presiden. Barô jabatan mukim ditempoh ulama, peulom jabatan gubernur singoh. Mamai nanggroe-nanggroe yah-yah cai duri. Peulom presiden, nyan kata-kata ulama Aceh. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe. Peuet taboh nan gampông nyan, kareuna dalam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro lé Belanda bèk gadôh seujarah nyak teuingat bansa Aceh. Geuboh nan hai mak di Aceh Rayeuk, Gampông Lam Tuba, Banda Aceh. Lôn tuan lhèe goe lôn tuan dakwah keunan. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, bèk taubah nama gampông meutuwah, bèk taubah nama lorong, bèk taubah nama adat, bèk taubah nama geuchik, bèk taubah nama-nama peutuwa-peutuwa gampông, bèk taubah-ubah nan mak teuh, bèk taubah-ubah nan yah, bèk taubah-ubah nama aneuk nyang kon nama lam Islam. Maka lôn harap keupada aneuk-aneuk lôn ureueng Aceh, bansa Aceh. Talakèe doa bak Allah, ya Allah ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bèk ikong lagèe di Arab. Neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR dalam negeri neubi Rabbi beugeungieng rakyat. Beugon akidah bapak gubernur, bèk beusatu cama ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapeue pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu bapak bupati neubri ya Allah beujeuet keu ubat. Keu presiden lam RI neubi Rabbi bèk roh nyang jeungkat. Keu meuntroe malek paduka wali neubi Rabbi pikeran geubeusehat. Bèk geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keu gubernur Aceh beuseurta waki neubri ya Allah Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah ya Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli, lé bapak bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi, lé bapak bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubi Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubi Rabbi beudeutem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubi Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakèe doa bak Allah bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah ureueng chik lôn tuan mandum, gurèe lôn tuan, Bapak Geuchik nyang mulia, ketua pemuda dan ketua panitia. Sangat keukurangan lôn peugah haba amai malam nyoe tabandeng bak teumpat laén, karena kondisi lôn tuan sangat that-that hék dan leulah. Ateueh keukurangan nyan lôn lakèe meu'ah mandum keupada ureueng chik lôn tuan mandum. Inoe keumantöng, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.